Merhaba arkadaşlar, Mali ile bu üzere kedi simülatörü oynayacağız. Yanımda kardeşim var. Tamam, adın ne öyle? Hayır, adın ne adın? Tamam, açalım. Arkadaşlar multiplayer de var. Biz sync oynayacağız ilk başta. Tabii ben şu görevleri yaptım. Şimdi şu 2'deyiz. Hemen yapalım. Talha, oyun nasıl, güzel mi? Videoyu beğensinler mi? Kedi geldi. Yes. 2, 1. Başla. Arkadaşlar biz bunda etraflı şey yapıyoruz. Bebek ağlıyor. Şunları da dökelim. Bebek ağlıyor lan. Gülüyor mu, ağlıyor mu? Bir dekme. Yürü git. Yürü git. Oha, biz de düşüyorduk. Sen de yürü git. Sen de yürü git lan. Yürü gidin lan. Valla. Balon patlatalım. Patlamıyor. Pardon. Tekme tokat, tekme tokat. Mutfak bu kadar dağınık mı konur ya? Au! Au! Yandım. Ocak açık bırakmışlar bir de ya. Au! Hala ocağı açık bırakmışlar ya. Başka? Bir bom patladı. Balonu patlattık. Oha, balon patlamıyor lan. Lan. Patlasana lan. Neyse, gidiyoruz. Hıncan çat. Patlamadı. Oo, şunları da devireceğiz artık. Geç. Şu parayı nasıl alacağız? Oo, buraya çıkarak alacağız tabii ki. Şunları da devirelim. Böyle hazırlık yapalım ve atladık. Abi dur. Başla. Aha, bu ne? Wow. Bir. Abi. Tamam, bir zaten. Şimdi ise buraya oynuyoruz. Talha, oyun güzel mi? Bu videoyu beğensinler mi? Beğensinler de. Abone de olsunlar, değil mi? Hadi bakalım. Arkadaşlar tam çocuk oyunu. Çocuk dediğim büyükler de oynayabilir. 2, 1, başla. Biz bir etrafı dağıtacağız. Hop, şu birinci altımız. Hemen bir yemeğimizi yiyelim, karnımız çok aç. Hadi lan. Tamam, bitti. O kedi şeyim, aman köpek şeyiymiş bu galiba. Hemen şurayı dağıt. Oo, içeride adama bak lan. Ne yapıyorsun lan sen içeri? Terbiyesiz. Banyo. Oo, adam banyoda he. Selam dostum. Hey, o ne? Neyse, tamam, sen devam et. Kapıyı da kapatmışlar. Camdan girip çıkıyoruz. Şurayı da dağıtalım artık. Hayır. Döktük. Siz niye kaldınız lan? Oo, bu ne lan? Adam zehirleniyor. Tamam. Evet. Arkadaşlar kısa. Biz de mi gireceğiz buraya ya? Adam ne yok oldu? Adam hala çığırıyor. Neredesin lan? Üstte bir şeyler var mı ya? Oo, buldum. Talha, şu üstü yıkabilir miyiz sence? Bence yıkamayacağız da buraya nasıl gideceğiz ya?
Aa şurası açık. Bir para da buradan geldi. Şurayı yıkmamız lazım bizim ya. Anam. Dur bir dakika Ebis. 4 saniye kaldı zaten. Bunda kaç yıldız aldık? Abi 4 başladı. Bekleyelim. Şu bir. Aha. 1. Abi Tekrar oynayalım bunu. 4 başladı. Yes. Play. Neredeyiz? Sıra. Şunu tekrar yapalım ya. Aa, skor 1 yazıyor zaten. Şundayız biz. Abi. Hay sizin reklamlarınızı. Hala bu reklamlara sinir gidiyorsun değil mi? Talha bile sinir gidiyor ya. Tamam çığırmana gerek yok Talha. Videoyu 10 dakikada bırakalım mı? Abi. Aha. Onu. Hazırlıklar başlasın. 2, 1, go see. Allahu Akbar. Mam köpeğin şeylerini hemen yememiz lazım. Köpek aç kalsın. Bu evde kedi varken köpek yok. Ben varsam hiçbir şey yok ulan. Oo, şimdi bunu yıkma. Yıkma da ne yapıyor? Oh oh. Oh mis. Benim bildiğim orada bilgisayarım var. Ekranını kırarım ha. Talha bu ne? Ona. Oyna değil mi? Bilgisayar oyna. Bu ne? Çocuk koleksiyon yapmış buraya ya. Şu bilgisayarı yere bir attırabilsem var ya. Vallahi ekranını kırarım ha. Adam ol. Vallahi bilgisayarın ekranını kırarım. Yürü git. No, I don't care. Kitaplara koymuş çocuk ya. Sanki okuyorsun ya. Lan bir yere git lan. Lan bir yere git lan. Allah. Bunları da dağıttığımıza göre şurada bir para var, onu da aldık. Ranzanın üst katına mı çıksak? Nom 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 nom. Oo. Bu. Çocuk üstte top değil mi Talha bu? Bu aram yatak değil, gizli mekan. Oo. Şurada bu. Gitarı da kıralım. Şurada şeyler vardı, onlar kalsın ya. 16 saniye kaldı. Hemen banyoya gitmeliyiz. Altına alalım. Zıpla. Nom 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 nom. Al şunu. Adam. Hemen şuradaki şeyi almamız lazım mı? Alamadık ya. İnşallah bir yıldızı geçmişizdir bu sefer. Ve geçtik. 2, 3. 3 yıldız aldık Talha. Basalım. Ve 4 başladı. Yes. Bu ne lan? Güzel. Ha bu şeymiş, boş ver boş ver. Talha bir dakika bizim durur musun? Aa oyun başladı, dur. Kızım kardeşim. Ay Talha yapma. Aha açıldı. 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 Ne bu? Bir dahakine köpek oynayalım mı? Hava oynayalım. Arkadaşlar diğer videomuzda hava gelecek. Hava demişim yani köpek. Değil mi Talha? Onu. Hadi. Adam ne yapıyor lan? Mangal yapıyor. Ve bir siz mangal alır mı lan? Güzel. Adam. Haram ederim lan size mangalı. Ya. Yandım lan. Yanıyorum Fuat abi. Yanıyorum. Balıklar. Oh mis. Anam yanıyorum. Au. Yandım. Yanıyorum. Yanıyorum. Lan çocuklarla için görün. Çocuk gülüyor ya. Ben siz yemek mi yiyorsunuz siz? Ben siz yemek mi yiyorsunuz? Adam. Ay. Oo mis. Yürü git lan. Hala yemek var buralarda ya. Adamın asabını bozmayın ya.
Bir sürü top var lan. Ne siz top mu oynuyorsunuz lan? Şuradan. Oo, vay. Get a party get. Oha yavruma kediye bak sen. Tamam orada sağ çıkamazsınız. Sen de git. Git. Aduk. Shit. Benim babam da basketbolcuydu lan. Gelme yaman beyim ya. Gülmeyin lan neredesiniz? Gelin lan buraya. Lan. Kaçmayın işi gücü bırakır sizi döverim lan. Gelin gelin. Gelin şuraya abi. Aha altın. Gülmeyin valla tokat yersiniz ha. Müthiş bir zıplayış. Au. Şurada bir tane daha bir şey gördüm Talha. 10 saniye. 9 8 Oha köpek var ana. 4 3 2 1 Köpek bizden kaçtı. Kaç yıldız aldık sence Talha? Oha. Abi biz bu üçlememiz lazım. Tekrar yapıyoruz Talha dur. Abi Bu bölüm zormuş değil mi? Abi. Neyse yapmayalım arkadaşlar bu bölümü. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın değil mi Talha? Evet arkadaşlar iyi günler diyorum. Hepinize hoşçakalın. Bir diğerki videomuz köpek simülatörü olacaktır. İyi günler diliyorum arkadaşlar. Başa. Bensiz mangal mı olur lan?